Чӑваш Енре экологи кинофестивалӗ ӗҫлеме тытӑнчӗ. 11 лапамра экологипе ҫыхӑннӑ фильмсене кӑтартӗҫ. «Первозданная Россия» Пӗтӗм Раҫҫейри фестиваль Чӑваш Республикин культура министерстви пулӑшнипе иртет. Ӑна Раҫҫей Федерацийӗн Канашӗпе Вырӑс географи обществи йӗркеленӗ. Кинофильмсене Чӑваш Республикин патшалӑх электронлӑ тата кинодокументаци архивӗнче, Салют культура керменӗнче, Асамат кӗперӗ культурӑпа курав центрӗнче, Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче кӑтартаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Ҫӗнӗ Шупашкарти таврапӗлӳпе истори музейӗнче, Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ, Вӑрмар, Муркаш районӗсенче клубсенче тата вӗренӳ учрежденисенче те фильмсем курма май пур. Куракансем тавралӑхпа ҫыхӑннӑ, ҫынпа ҫутҫанталӑк хутшӑнӑвне сӑнлакан фильмсене пахалама пултарӗҫ. Кӳкеҫри Бичурин ячӗллӗ музейра шкул ачисем «Повесть о белых журавлях» фильма пахаларӗҫ. Фестивале хутшӑнакан ӗҫсенчен чи паллӑраххисем «Лесные люди», «Люди оленьего края». Фестиваль вӑхӑтӗнче экологи эксперчӗсемпе тӗлпулусем иртеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ал ӗҫӗсен куравӗсемпе ӳкерчӗксен конкурсне те хутшӑнма май пур. Киносеанссем тӳлевсӗр. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх фестивале ирттерни Чӑваш Енре пурӑнакансене ҫут ҫанталӑка сыхлама, упрама хавхалантарать.